Zengu ufashe kunyara se. Nasoje. Wewe ubundi kankubaza. Kunyara muri ishyamba wahawe uburenganzira. Numvaga nshaka kunyara. Okay. Komeza unyare. Kandi nasoje. Oya komeza unyare ntacyo. Naje nasoje. Shaka n'izindi. Zashize nazindi. Aha. Eko. Nagusabye kunyara barabyanga. Sibyo? Ariko noneho nyara ndi kure. Nyese ndanyara kandi wasanze nasoje kunyara. Ariko nta kibazo wanyana n'izindi. Ari ibintu. Nisizini ndazikure kandi wasanze nasoje. Wazishaka. Ariko nanone ntabwo ngore. Nyine kuzishaka byasaba nk'akanya kugira nongere gushaka kunyara. Okay. Niba byasaba akanya nabigufashamo. Ikibazo se. Hirika ntabwo ngoranye. Sura bimfashamo gute? Amani. Ndabikwereka nyine. Afite nyine ngwereka. Urabyanze. Siko muri tangiye kunaniza kandi ndumwana mwiza. Unanize iki? Nyine gusabira ngo nyara mbere. Nyine nakubwiye kugira ngo nongere gushaka kunyara biransaba akanya kugira nongere kunyara. Ako kanya ndakagufasha. Nibyo. Si byose? Ntabwo nanyara uri kundeba. Ntabwo abikora ndi wake. Nje mbyikore none. Yeah. Kwekere cyane. Ntabwo bikora cyane. Ntabwo bikora. Ndakwinginga nyara ndi kureba warangiza ntabwo nyara. Nagufasha kunyara. Ziba. Ntabwo ndi gushaka kunyara. Uranyara. Oya, ntabwo ndi gushaka. Uzi n'ikindi? Nyara. Ntabwo ndi gushaka. Tugasanya mbi. Kabyikore. No. Please. Wanyaraga mu ishyamba ryasiko se rya nyoko. None se kunyara mu ishyamba birabujijwe rugo ari mu muhanda na nyaye. Wabise uburenganzira se. No. Please. Ariko kuzakuzereka uratuma ndakara. Urumva? Urumva neza? Uratuma ndakanda kuvuna. Umuntu uranyara hanga. Byacu byomye. Mbabarira basi. Ingana zifite acide sha. Mbabarira. Ndinyu. Kakakeya kukusakuza neza. Ninde kafatwa titika. Mbiri. Titika sene. Mbabarira basi. Ziba. Ziba nyoko. Ndakubwiye ziba. Ngenda kusaba ngo unere kunyara ngo nganize yashize. Reka nyero no nzizanye. Sibyo? Ariko nakubwira ka. Ndikubabara. Ziba. Hano wamfashe. Ntabwo kirumbara. Njya gusaka ndakukunda. Ndakutema ngomba neza. Reka mbakore ko amahanga nyakisi. Munambabaza. Reka njye ndikore. Kuneza ukananiza kumva byose n'ubiteye urumva neza niko sha ugiye kuri umwana muri iki gitondo kariye nyoko Fandera tangu nunabare ugize ibyo urimo gukora
ko bihanwa mu mategeko n'ugize no kuntuka. Ariko se ntubona n'abantu bari hano? Abaye bantu se. Ese urabona hano ndi njyenyine? Urabona wowe niwo mukobwa n'izi nyenyeri tutari abantu. Izo nyenyeri wikoreye no bantu uri kuvuga bari hano. Izo ureba zihagarariye bagenzi banjye batari hano. Usibye nanjye ubwanjye ko nihagije kandi biramutse binanze. Urabona singira amashaza cyangwa irimo guhiga inyoni hano mu ishyamba. Ahubwo nkaka ngaka ngakoresha nko guhiga nk'abagizi ba nabi nkawe. Kuyo bazamuye umutwe ngenda wumenya. None se urabona iki ngiki nikoreye ari tondesi? Mbare gatatu bambwira ko wageze kuri sitasiyo. Uranyumva neza? Kosha iyo wemera ukajya kuri polisi bakaguhanira cya cyaha use byari ngombwa no kukurasa. Urambuza gufatira umwana se ni wa nyoko. Uriya mwana ni uw'igihugu. Ufite uburenganzira bwo kuguma ucecetse, ufite n'uburenganzira bwo gushaka umwavoka, kandi amagambo uvugira hano ntiyazifashishwa mu mategeko.